Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z mojego wiedźmińskiego domu. Dzisiaj pozdrawiamy Was z Gandalfem Kotem, moją szarą myszką kochaną. I zapraszam Was na wiersz z tą komu mruczy kot. Przeczytam Wam wiersz pod tytułem Porcelanowy król. Już Cię puszczam, złoto, już. Porcelanowy król. Cztery łapy i wyraz mordki iście królewski. Jego wysokość kot. Gracja niewyuczona, wrodzony wdzięk. Jego wyniosłość kot. Leśniące futro, jedwabistość szynszyli. Jego łaskawość, kot. Nawyki i zwyczaje też z rodu błękitnej krwi. Łożem tylko porcelana rozentala. Czasem także porcelanowa umywalka, koniecznie biała, dla kontrastu i właściwej ekspozycji. Wszak król pachnieć musi. Kiełki lśnić powinny, gronostajowy płaszcz wabikiem ma być na dotyk ludzki. Ludwikowskie czasy nie powrócą, na szczęście. Zresztą nigdy nie dotyczyły rodu kociego. Tylko człowiek potrafi wymyślić zapchloną